avan maryaz, kan to pran tou to prekosion pou kasiet to tatwaz. To fini tres mo seve, mo ser? Pre pou fini. To bien, mo papi, to bien pas to ti lazourne? Apre maryaz. Bonswar, bonswar, misie. Me ki to met lor to ledo la? Ki enn soz sa, enn liv sa, bann, ki ete sa? Enn kaye to desine lor la? Tay! To pa trouve to fer mo finn ta? La mo bizin kalot, mo pas karo lor la, hein? Mo fini maryaz. Ah, to marye. Atann enn ti moman, mo vini la. Hein, kouma to marye, bien kri. Mo touy twa taler. Avan maryaz, kan to lom vinn frekante lakaz. To pou manze, mo papi? Wi, tifi sa, enn bon tifi sa. Patrick, to pou manze? Koumsa mo kontan to viv. Touletan to viv koumsa, mo tifi? Wi, atann, mo apre pran enn ti manze. Apre maryaz. Bonswar, bonswar, Patrick, kouma ye, bien? Be tay, to pa donn to mari manze, to met lor portab mem. To panse piti la pou viv anler? Ale, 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 donn sa piti la manze. To soutir li. Ale, degaz twa. To batman kan to avek to papa avan maryaz. To bien, mo papa? Wi, mo tifi. Bien, bon, koumsa ki bien, mo tifi. Wi, konn. Wi, bien, bon, tifi. Apre maryaz. Bonzour, mo papi. Bonzour, mo tifi. Kot to pe ale koumsa? Mo vinn get mo papi. Koumsa? Kouma? Koumsa, sa linz ki to mete la? Me mo marye aster, mo papi. Ah bon, to marye aster. Atann, to pou kone.